Wel, ni wedi dod fan hyn i erddi un o'r colegau diwynyddol sydd gan FJKM. A mae'n hyfryd o dawel yma, yn enwedig ar ôl prysurdeb, traffig a phobl ni wedi cwrdd ar y taith ni yma. Mae'r gerddi yma chi'n gweld yn rai sy'n berchen i'r coleg diwynyddol ac yn cael ei defnyddio fel rhan o hyfforddiant y myfyrwyr. Maen nhw'n dod fan hyn ar ddiwedd eu cwrs i wneud tywodau ola cyn mynd allan fel gweinidogion. Ac un o'r pethau mae yna bwyslais arno fan hyn yw i dysgu nhw gofal am yr amgylchedd. Maen nhw'n dysgu sut i blannu, sut i dyfu planhigion, sut i ofalu amdanyn nhw, trin y tir, a wedyn impio planhigion newydd gyda hen blanhigion mwyn cael y ffrwyth gorau. Take 10 variety of plant, grafted plant, each student. Ar ddiwedd i cwrs, cyn bod nhw'n mynd allan wedyn, maen nhw'n mynd ar 10 gwahanol math o blanhigyn gyda nhw i ble bynnag maen nhw'n mynd. Y bwriad yw wrth gwrs bod nhw'n plannu rheina yn y mannau lle fydden nhw wedyn yn mynd fel gweinidogion. Mae'n ymddangos bod y lle ma'n hunan gynhaliol. Maen nhw'n tyfu bwyd eu hunan, llysiau a ffrwythau. Ond y nod bydden ni'n tybio yn y pen draw yw bod e'n dod yn fusnes, bydde'n dod â chydig o arian mewn i'r coleg. The pastor which went here, they will spread throughout the country. So they will lead the congregation and they will teach how to plant vegetables, how to plant fruit trees, how to take care of it. So they will be an agent of development. When they are working, they have to teach what they have studied here. They have to teach how to have an income generator and how to have food from the garden and from the planting fruit trees. Yn sicr, mae'r angen yma yn Madagascar yn enfawr. Y bore yma o'n i'n clywed bod rhywbeth fel 56% o'r boblogaeth yn dioddef o ddiffyg maith, a bod mwy a mwy o angen tyfu, sicrhau bwydydd fydd yn addas, fydd yn cwrdd ar anghenion hynny. Mae hwn yn rhan o'r broses yna. Felly, pam byddwn ni'n cefnogi prosiect fel hyn, ni'n cefnogi prosiectau sydd yn mynd i'r afel a rai o symptomau mawr clodi, fel diffyg bwyd, fel diffyg maith. Mae'n golygu gwella iechyd, mae'n golygu gwella bywyd, mae'n golygu sicrhau rhyw ychydig o fywoliaeth i bobl sydd â fawr ddim gyda nhw ar hyn o bryd. Mae'n cefnogaeth ni yn allweddol fan hyn fel mae yn y mannau eraill yn ei bod hefyd. The students would come here, yes, and Every Monday, 9 until 12. Yeah. We are very thankful because we are very happy, firstly, to enjoy this green environment and also to have all of this variety of fruit here, to eat it freely and fresh and nice. There is not all this kind of fruit among Madagascar except here. So we are very thankful to God and to the technician and to the missionary who brought this knowledge here and who teach us how to enjoy this work of God here. We are very happy.